Bonan ya suhuton. Doto mak pertaris nama lo. Joda mang ma oda pi. Asaro. Aka bonan ya suhuton. Mabuat sagu-sagu si dua salah hudulan. Aku mia buah-buahan. Oh ama Pangulo Balang di Jahe. Pangulo Balang di Sihulu. Marsogo di nakong matani hari. Leono nami ma. Peleamu. Alani sa tungdaw kamu. Paimahamu ma. Bagiamu. Palu mamang kordangi. Yang madibai ko ya makpertarian nama lo. Ngaipe. Badam maso. Nani urbat tolong. Aji dada tautan. Urbat riang-riang. Dalama. Napuraton. Bae persatabian. Oh. Kalau lehonomu amang. Deban. Naing madohoti baho giniang. Ay manotor kehatong. Abi mo pena sinalinan. Pokos doho huroa. Daging mo nung amar niyang. Asabay magodang ni. Deba persatabian. Yang ngadibai ko yamang pertarias nama lo. Godang ni persatabian ni nuai piamang takas main ngodamang suara huhuasikon ado galinggangmu tua purbanaring si galinggakonomo ado baritam si hata-hata honomo oh baritani botokku si baru sopak panaluan akora si melbel bohi dala si gajang bulan dahil nuai piamang batara guru mujul asa takas mawedamang batara guru padapotan
Batara Guru naginok kemanogot nanya lapat tongarian godang ni cibor sopa panaluan cibor tapi kang mas nawasan marsi dua marsi tolu songkap si ruba tulalang si koru asama no torau bajo kodak si boru opat kali tu gizak tolu alia tutoru bae godang ni buah-buah berite amani margulane si palu taganing na malomar sarune nung adi bayad damang godang inaupang ide nung agpe bayad damang mamuse godang ni ado galinggang mo si galinggak konom mo tua purba na rin tapi sokal pangururan oh namang ido na kaya bae musema godang ni botokku si aji doda tahutan si tua purmanari si tapi sokal pangururan nyut bat ropuriman pinabongat ropuhotang si doang ko pakulinga songon na siara panoknotan bae mama godang ni guru ni pungga si tokani golang-golang
O amang partarias nama lo di dia lubamu lubabatu dia lubanami lau tu dia mamu mangalat tu na pehami asabay jolo kodang ni pangalapi ay tu dia do hamu tu lubabatu do pehami ay lau tu dia mamu mangalat tu padudu na kami asabay maraksani pangalapi datu padudu potima.
Yang ngadibaik ko yamang batara guru humudul partarjas namalo situbur ripau sidakan yopo baida mamajo godang ni ulotson asa takas songan nirokoni upama dolo ina porda itoruan pababaran titolo ina tu kijang ina roha patorual do hape do sibaran noaik pe bae magodang ni ulotson do abiton do sape kon ay sibolang do dikijang sibolang do ditoru tinonun niya berita niya aito niya anak boru saya manupak madebata saya tubuh mangulung-ulung asa bae magodang ni raksani ulos
Amang-amani marhulane si palu taganing namalomar sarune urani busu-busu tapung hati-hati najupang di dalam namalomar dalak kita watung baedang ng madolo godang ni tek ni napurat si harirang nalehet tapi nangi tali-tali na mga lilit tuhabirang ay tinali gala-gala ni mandailing luhut lumalong lalo marida sanggul miling-iling bayad lamang jowo godang ni parsanggul miling-iling. Raja nami Batara Guru Humudul Batara Guru Padapotan tuang ilagu boti karuni paiduan watung bae jolo godang ni rau palekung-lekung lekung-lekuk kalalahona sadalo suhulna lima domatana na jumadio pidu matoga ba godangnya hai godang ni paton asa toga tugu kita sesada hasutonon nama dudu ono puta o putu pulo di Gijang ima sia tidak data hutan situ pulo nari kita besok kal pangururanon alani amang
Batara Guru Mujul Bajo godang ni rau paling kung lekung. Pertarilah nama lo waktu patakas damang ma nanilokkan ninakinu pamay rau palekung lekuk kalalahona sada da suhulna lima matana na jumadi manopa godang yahai godang ni tangakon sumopa soba oputa opupulo di kijangon aji na suko di langit na tojol di tanon si aji doda taudan si tua purbanari si tapi sokal pangururanon si aji doda taudani asabay matakas godang ni raksani mamis na lima.
Yang mariway ko yamak pertarian na malo. Balawin na pertoba-toba. Dapat na masigurapang. Balaw madamang mangalap sili juang. Baik sanggul niya pang. Asa bahay magodang ni. Naritangakon. Natubo di riba. Naso tubo di talunon. Tukap lao mabuat. Singgala lao mabuan. Anak na umeme inana. Inana umeme anak na. Raksani ahay. Raksani. Apangon. Dota panganon. Isiyan raja-rajaan. Ima isiyan ni bidu matoga. Asa toga tuguhita. Sisada hasutonon. Asa takas mabait damang. Godang ni. Natubo di riba. Naso tubo di talunon. Ima goar ni. Sito lusada. Hot. Raksani suhinya pang naubat. Butima. Uamang partarian na malo,
Musema godang ni si Raja ultup-ultup, si Raja ultup pati, ultup bonian anuon, adur bobom nasa huda baru-baru, dung di ultup hona, dukona dibuat, dibawa matuhuta, ditutungi, dipultak, dibutuhai, jepak sama di si tabba si pijoni, si patua na bosur, si panakot na male, si pamokmok na mariang, si parosu ale-ale, ima mula ni boni, asabay damang ma, godang ni raksani, tapong adoh permasan.
Amang Batara Guru Doli Batara Guru Padapotan tuang ilagu boti karuni paiduan naja karena uli na dengkapan notan bamu sema kodang ni tuang gajah na birong mula jadi na bolon tua di puhun na mula ni si Raja Bagot pinahubungan na pa uti-uti pinggan manang mopang di pos ni matanya hari asabay mamang godang ni ima pangkor dan awalu dinakok ni emetu sopo siap pangataran ni jabu ataran na bilang luluan na godang baida mama godang ni pangkor dan awalu do emetu sopo butima. Oh amani marhulane si palu taganing na malomar sarune urani busu-busu tapungnya tete watung baida mamajolo godang ni manuk-manuk patola seuk kalalahona sudah emesa sobo ditaruh yabongna nau papa sedingdinga nau palu sarunena pabuala nga nyari nama kuling mai ibu laci pahatolu ibu otoni inana sakar ni boru-boru asabay ma godang ni manuk-manuk patola seuk na
upapasrindingnya na upalo sarunena ima nagabi na niula sinuri partawanan. Yung agay ko yung magpartarya na malo bahan mo do godang ni siyobat sada haroburan silima sada halonglongan baidama mo do godang ni parudang malitap sibulong ni sabi nga mahiyak tolonan mahiyang didadangari asa mahiyang ala ahaso mahiyang tinakit kita tang marleubari amak suhut leo jadi hami leubari asa nuaik piamang batara guru humudul na urang garap bohoro di panggaraman urang gurum di panggurungan urang dopeho di pangajaran taktikos di udang-udang do raksani dang di botoho alai hudok pesongoni piki dihita sa karipang halas sa hadak kadangan kakat kita masih sukunan langit kita masih ajaran at orang mek tidak dung magodang martugarang ima siobat sada haruburan silima sada halonglongan baik dama magodang ni siobat sada haruburan silima sada halonglongan putih ba Thank you.
Mudul siya dia mula ni sahala perguruan ni Jolma. Oh, anggo ini sini kumutuau asa takas maingok damang sada mau nama te ginotil raksani na puranon sada nama te binobom raksani apuron sada nama te nilopa raksani gabiron sada nama te nitiris raksani tibahon sada nama te binola raksani pilingon ilaw ba si opat sada haruburan silima sada halonglongan non palima ho piling may asa takas boto mo amang batara guru mudul alay ya marbius manasida suadong masipiringan ya pinalo mo manasida apur masya dairi gabir masya anak kola si pasidak pinay panayli si paulak ko sa loja gibaba madayla ditolonang matabona tahu tak peribaduk boy perhitian di dorma asabay ma godang ni ima sahala perguruan ni Jolma.